jate jate hinse hinse nei, jade bejade hinse hinse nei, Ponchosillo judi tumi punganupunganu bhabe ama hodai niguj guri judi tumi palon goro, moitri bhabona loi judi thago tumi, tahole ei je tomare mare, mui judi tomare marong, mui murim, ede maille ede muribo, je mare tar bipod ebo. Bujile hodagan? Haron moronottun hono gedi gutti nei, doja ele. Ei somotte tumi age ontor pobitro goro, ontorore tumi poriskar goro tumi. Jemon ei liyom bhikkhune tara dukko prokash gotton. Army une jebhabe kine tarare check goron, gari je pode gade, jane lojjarjonok iyen ekkan. Te more do mui honge jedinne more army senabahiniye check guribe, mui no jim, ejot soi temme, pori temme anni guri. A mui oborad mui iyot temme, mui no jim. Mor uju guri no jim. Ei, asto Ingreji ejette hille kurban, hoda hoda ecche, ebi boli kinne mo bottan check gocchonne. Check gocchon mui pujut guri lam mui. Tui dekhos na ibe ki ase? Te podan iye check gocche, e muro ugure udi royong. Udi royong, army une hobor peyon, Dursuri Bazar mesore elo. Ei jokhon tokhon brigade-ot phone guri, GOC-re phone guri, a Bangalo hoda do. Te hoye muiyo hoi bangotte ai. Mostafi Rohmane phone gore de, "Huttor baccha, ebi police. Bhantere sormane tui kine iri sari dile de, no dile hoide helicopter loi judi ebang." Hoide, "Madar sut," hoide, "police," hoide, "guli korbo." Ei Mostafi Rohmane hoye de, "Madar sut," hoide, "ebi police, huttor baccha," hoide, "ebi police, ami guli korbo," hor. Ei je police-o, te sottun jiyongoi, jeine je. Ei, har helle te mesor icche moi du, mesojjo hollidi, ei nomoskar ikko jani ne jani hotte, "Bhante, ebi police-unore hissu no goccho. Sasti no do tui iyen no hoj. Ami to hoda obaddo no goribo. Amar samarigo niyom age, samarige bhul no goron, samarige oborad goron de. Tar oborad oye, tare ami upojukto ami sasti dibo. Bhante tui no hoj tare, tumi sasti no do tui no hoj." Te mui no hong ar. Aro senabahini Bangladesh sorkaro pokkottun te prarthona gojje. Ei sibere salan dinedi tare delo jul habaiye goi mone hoi.